Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iya, bye. Amwowok kongoi amun tuguk che koyaak en betutab amut ak oin. Kongoi biikab gaa. Kongoi tupchosiekyuk amun en kura che kobirwon. Kot ko kikawek Soin ko kokirat block. Kokirat block. Kongekonon certificate ko wai kotugul. Ak kele kakorib gaa. Kakorib gaa. Kongoi. Kokechut mapit kikawek Soin nebo Kericho. Ako kongoi en Kakibe, kongoi en Kiptere, kongoi en Sikowet Ward, Kaplel Artet, akoi olimbo Soin. Kongoi en Kericho County en kayanet nekoyanan olawon nekata okwek. Ak amwoe en betuni eb raini ale tutasimama pamoja ak boisionik chekokemwa en agenda kinyokisuldoen kotoretech Jehova. Ako kongoi kora en kandoik chekokochi kura chekoroyan ak amwa ale kakitelel as a team ak kandoik chekokilewen. Asome kesaa pamoja singomur arawani eb 8 kikochi William Ruto koik president nebo Kenya. Kakuskong ak aker kochobotin otachan en gaa. Ako ka mpango kou noton. Lakini amun komi gavana ak deputy nenyin iyeu, kole kebe Kericho County korok. Konasom ale oyanwon kou noniton. Lakini sikepangankei en gaa ak kinyoketobot ak kiamisie pamoja. Ako betunon kinyoketoche gavana ak deputy ak kandoik tugul. So en betuni eb raini akasatkei ami gaa. Ak amwoe ale en chi tugul nekobirwon kura, ak kobirwech kura ak nemobirwech, ki timit agenge nguni. Alenen otogotin tugul, ako a kametab tugul. Chepyosok, kongoi, kongoi. Vijana kongoi, boisiek kongoi, ak lagok chemengechen chekotelel kobote kanisosiek chekisa akobo serikalit nenyone, ak koyan kole serikalit nekifomeni ko serikalit nekobunu Kiptengwet. Kandoik chekokilewen ko kolewen Jehova ineken. So maton kitakele koto noni ak inoni. Chekokelewen en UDA ongetelel ak choton. Ak kemwa kele chuton chechok asikobit kotelel ak William Ruto. Achamok nebo man ak kinyokinome boisiet. Your Excellency, konyunet ko across the fence. So kako yuton. Ongibo keusus kan kele nyone gavana konekit. Chepyosok kemal olon bo peace olan tugul. Kemal kot ngoberurok Kiptayat en kainet nebo Jeiso, nawapenda sana. Mungu ni mwema, asante. Sinyokeng'alal en gaa, kongoi mising. Haya, haya, haya. Nataka tupeane makofi tena kwa rafiki yangu. Wakati mama anarudi kuketi, mabanganat emoni, konyo gavana Bureti, maunoni? Kong'et seneta en Belgut. Ak amoche akonok kokotiet nebo mheshimiwa rafiki yangu Senator Aaron Cheruiyot. Kakataa kabisa. Kanam kazi, lakini hata hii tutakuja pamoja akibwone karo. Kwa hivyo, nataka nikaribishe Engineer Fred mwenyewe awasalimie. Kongoi, biikab Kakibe, biikab Soin Sigowet constituency, Bwana Yesu asifiwe. Oamune? Oboiboi? Kabisa. Akere ale ndakienye okwek ine kiamisiei ketesetai. Korur moet ii? Kongoi, amache alenchok kanyon komosi anyawech kongoi. Ngamun olekinomen sabarinyun nebo gavana ko kikomboan mama yao reu. Kou noto, amache ale awekwok kongoi ngamun kolewen kandoik ak koker ole kobalansen county tugul. Gavana ko kobun Bureti, kobun women rep olibo Soin Sigowet, komiten seneta olimbo Belgut, ko ane ko deputy governor kobunu olimbo Kipkelion. Amache alenchon nyokeboisie ak kokwek, ane ko a engineer ko ng'alekab beek, amache alechi chepyosok anyokimung'wong batonok komalo. Mau noto? So kiweche kongoi kabisa en sautik chekokonech ak kura chekobirwech. Chorwenyun Dr. Mutai, amache ale abonomchini eut ak keboisie tuan kibagenge. Kongoi. Kongoi.